Balaoirí agus bhur géadfáilte ag nócht RTÍ le TG Cahead na Príorscéalta. Ías foiinte stairúil a thug an taoiseach Michael Martin ar an mágairt atá dunta ag an riocht aontaithe I le phrótacáil thuaisceart éadan. Dúirt sé an óráid a Parlaiminte na Eorpa Strasbourg gunne nach gníomh aon taobhacháil le héad an dochar agus nach mbeidte chun leas aonaithe. Angus a fanach leis na scrúdaithe stáit, tuairiscítear tú núna go bhfuil an pápair scrúdaithe gaeilge míchéart fáit ag rinscoilenaí go scrúdú an testas hóisirí maidin amárach. Gréad tuairisc.ie siad na pápaid go scoilenaí béarl an stáit a cuidú ag rinnt gaelchalaistí agus ag scoile ghaeltachta amháin. Deirtear go mbeidh an pápair ceartar fáil go na scoilenaí atá i gceist. Sula go ar tús leis na scrúdú maidin amárach. Tá Berta éagsúla fógraig an rialtas le tacúla daine a bheith gobaid an unad taobh amuigan láthair aibre. Gearú téarma príosún de mí ar Michael Cawley a head Santina Cawley a cuidún téarma ar athló go ceann dhaobh líon. Tá scéalta sport an lae faoi réadhún inis ag Rúrí Macinumide. Agus sin argan faoi láthair baid tuilear nuíocht TG Cahead ag 7:00 go dtí sin. Tráthnóna maith.